Loron di'ak ba telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Benvindu mai iha programa Haburas Vida Espirituál, hamutuk fali ho Padre João da Costa Boavida. Iha programa ne'e, ita sei reflete kona-ba São Domingos Sávio ninia moris. No tema ne'ebé ita foti mak Ksolok mak Dalan ba Santidade. No iha tema ne'e ita tama ona iha epizódiu 786. São Domingos Sávio nia moris oferese mai ita realidade importante ida, katak santidade la'ós rezerva ba ema boot ka adultu sira de'it, ba ema matenek sira, ka ba ema estraordináriu sira, maibé santidade posivel ba ema hotu-hotu, inklui joven sira ne'ebé hili atu hadomi Maromak ho laran tomak. Domingos Sávio moris iha tinan 1842 iha Itália. Domingos Sávio moris to'o tinan 14 de'it, maibé iha nia moris ne'ebé badak fó naroman kle'an fiar nian, ksolok no klareza morál ne'ebé kontinua inspira ema hotu husi jerasaun ba jerasaun. Ninia istória dezafia opiniaun komún kona-ba foin-sa'e, santidade no sentidu loloos husi moris. Aspetu ida ne'ebé mak importante liu iha Domingos Sávio nia moris, maka ninia konsiénsia kona-ba Maromak nia prezensa husi otas nurak kedas. Husi idade ki'ik kedas, nia hatudu sensibilidade ba realidade espirituál sira ne'ebé ema barak luta atu moris tuir maski iha idade adulta. Iha nia komuñaun dahuluk, ka bainhira nia halo primeira komuñaun, nia halo rezolusaun haat simples, maibé kle'an tebes. Nia rezolusaun sira mak ne'e: primeiru, bá beibeik konfisaun no simu komuñaun. Segundu, halo santu loron domingu. Terseiru, hili Jesus no Maria nu'udar nia belun. Kuartu, no nia prefere liu mate duké halo sala. Rezolusaun sira-ne'e la'ós ezajerasaun infantíl, maibé reflete kompromisu sériu ida atu hala'o moris ida ne'ebé metin iha Maromak nia grasa. Rezolusaun sira-ne'e hatudu katak Domingos komprende buat ruma ne'ebé esensiál. Santidade la'ós kona-ba halo buat estraordináriu sira, maibé kona-ba hili Maromak ho konsistente iha momentu baibain sira moris nian. Domingos nia hasoru malu ho Dom Bosco marka pontu mudansa ida iha Domingos Sávio nia moris. Ho Dom Bosco ninia orientasaun, ka Dom Bosco ninia gia, Domingos buras espiritualidade ne'ebé nakonu ho ksolok, prátika, no profundamente umanu. Enkontru ho Dom Bosco ne'e importante, tanba ida-ne'e kontra konseitu ne'ebé sala, katak santidade ne'e ezije estilu moris ne'ebé dala ruma halo oin sériu, ka ríjidu, ka ketat demais. Domingos koñesidu iha nia maluk sira-nia leet, tanba ninia ksolok, laran di'ak, no nia hakarak atu halimar ho belun sira. Nia estuda, halimar, no halo interasaun hanesan labarik mane sira seluk, hanesan ema baibain ida. Maibé buat ne'ebé halo nia sai diferente, mak nia esforsu ho fuan laran no hanoin tomak atu envolve Maromak iha buat hotu ne'ebé nia halo. Ninia lema famozu, ka ninia moto ne'ebé terkenal tebes, famozu tebes mak ne'e: Di'ak liu mate duké halo sala. La'ós slogan ida atu halo ta'uk ema, maibé deklarasaun domin nian, kompromisu ida atu proteje ninia relasaun ho Maromak liu buat hotu-hotu. Iha mundu ohin loron nian, iha ne'ebé foin-sa'e sira dala barak hasoru konfuzaun kona-ba identidade, objetivu moris nian, no valór sira moris nian, Domingos Sávio nia ezemplu relevante tebes. Nia hatudu katak klareza morál posivel maski iha ambiente ida ne'ebé kompleksu. Nia iha aten-brani intervein iha konflitu sira entre ninia kompañeiru sira, hodi buka rekonsiliasaun no dame. Iha insidente koñesidu ida, nia tama iha labarik mane na'in-rua ne'ebé atu baku malu nia leet, hodi tau nia seguransa rasik iha risku laran atu bele prevene violénsia. Hahalok ida-ne'e reflete maturidade ne'ebé hakat liu ninia idade. Hatudu fuan ne'ebé forma husi karidade, prontu atu sakrifika an ba ema seluk ninia di'ak. Elementu xave seluk husi Domingu Sábiu nia espiritualidade mak ninia komprensaun kona-ba ksolok nu'udar sinál santidade nian. Influénsia husi Dom Bosco nia vizaun edukativa, Domingos fiar katak sai santu signifika moris hodi halo di'ak no haksolok nafatin. Perspetiva ida-ne'e lori anin foun ida, liuliu iha mundu ida ne'ebé ksolok dala barak konfunde ho prazér ka gostu superfisiál. Ba Domingos, ksolok mai husi konsiénsia ne'ebé moos, relasaun ne'ebé nakonu ho domin ba Maromak, no preokupasaun ho laran no sinseru ba ema seluk nia di'ak. Ninia moris sujere katak ksolok loloos la hetan iha autoinduljénsia ka atu fó kastigu ba ita-nia an rasik. Maibé iha domin ne'ebé saran an rasik ba ema seluk. Entaun ksolok loloos ne'e la'ós atu buka di'ak ba ita-nia an de'it. Maibé iha domin ne'ebé saran an ba ema seluk. Hanoin ida-ne'e dezafia kultura modernu ne'ebé mak promove beibeik satisfasaun individuál duké responsabilidade komunál. Domingos nia devosaun ba Virjen Maria mós halo papél sentrál iha nia moris, liuliu iha ninia moris espirituál. Nia harii grupu ida entre nia maluk sira ne'ebé hanaran Kompañia Imakulada nian, ne'ebé dedika atu enkoraja nia maluk sira iha moris virtuozu ka moris atu halo hahalok di'ak. Inisiativa ida-ne'e revela ninia lideransa no ninia komprensaun katak santidade la'ós viajen mesak ida. Ema ida la sai santu mes-mesak de'it. Nia rekoñese importánsia komunidade nian hodi sustenta fiar no virtude. Iha tempu ne'ebé ema barak esperiénsia izolamentu, Domingos nia ezemplu fó hanoin mai ita katak ita presiza malu atu sai boot iha vida espirituál. Fiar buras iha relasaun sira, iha ne'ebé ema sira apoia, dezafia no inspira malu. Entaun ita la sai santu mes-mesak. Se ita sai santu, ita presiza mós ema sira seluk ninia tulun. Maski ho nia enerjia joven no espíritu ne'ebé maka'as, Domingos nia moris marka ho sofrimentu. Nia moras maka'as, no nia saúde sai aat neineik-neineik no ba beibeik. Maibé maski iha moras, nia mantein serenidade no konfiansa ne'ebé notavel iha Maromak. Ninia aseitasaun ba sofrimentu la'ós demisaun pasiva, maibé oferta ativa ida ba Maromak. Nia la'ós simu de'it nia terus no sofrimentu, maibé nia oferese nia terus no sofrimentu ne'e ba salvasaun. Dala ida, nia hateten katak nia hakarak halo buat boot ida ba Maromak. Maibé nia foin hatene katak ninia servisu boot mak simu ninia moras ho pasiénsia no fiar. Perspetiva ida-ne'e oferese lisaun kle'an ida. Grandeza iha Maromak ninia matan, ka atu sai boot iha Maromak nia matan ne'e, la'ós sukat husi realizasaun esterna sira. Maibé husi domin ne'ebé halo ita tahan hasoru dezafiu sira moris ninian. Domingos Sábio mate iha tinan 857. Husik hela legadu ida ne'ebé mak boot liu fali nia idade. Nia moris konvida ita atu halo reflesaun kona-ba saida mak importante duni. Iha mundu ida ne'ebé dala barak sukat susesu ho rikusoin, ho podér, ho rekoñesimentu, Domingos hatudu ba ita buat ida ne'ebé diferente. Estandar ida ne'ebé diferente. Ba nia, susesu mak fidelidade ba Maromak, fuan ne'ebé moos no domin ba ema seluk. Ninia istória enkoraja ita atu ezamina fila fali ita-nia prioridade sira, no atu husu se ita investe ita-nia tempu no enerjia ba buat ne'ebé mak iha duni valór ne'ebé dura. Ba foin-sa'e sira ohin loron, Domingos Sábio mak figura ida ne'ebé bele liga ho sira-nia moris no dezafiante. Nia hatudu katak juventude la'ós obstákulu ba santidade, maibé oportunidade ida. Ninia moris konvida foin-sa'e sira atu tau sai objetivu, atu tau sériu ho sira-nia fiar. Ou atu tau sériu ho sira-nia fiar, no la'ós iha dalan ne'ebé todan, maibé nu'udar fonte ksolok no objetivu moris nian. Ba edukadór no inan-aman sira, Domingu Sábio nia relasaun ho Dom Bosco fó hanoin mai ita importánsia husi orientasaun atu sai matadalan no ambiente ida ne'ebé haburas kresimentu umanu no espirituál. Nia relasaun ho Dom Bosco subliña ideia katak santidade presiza kuda no haburas, la'ós impoin ka obriga de'it. Na'i Maromak haraik bensaun wa'in ba imi hotu, no São Domingos Sábio sei reza, sei harohan mai ita husi lalehan. Loron kmanek ba imi hotu.